o de las arañas, or just have a fear of something. o un miedo de algo. But there is 2,000 Pero hay 2000 fears. miedos. But you know what? Pero tú sabes qué? We are born with 2 fears. Nosotros hemos nacido con 2 miedos. When you came out of your mother's womb, Cuando tú saliste del vientre de tu madre, there is only 2 fears that you are born with. solamente hay 2 miedos con los que tú naciste. And that is the fear of falling. Ese es el miedo de caer. That means that when a baby is walking, Eso significa que cuando un bebé camina, how many of you have ¿cuántos baby de brothers ustedes or tienen hermanos pequeños? But the first time they walk, Pero cuando ellos caminan, they fall se caen and they start crying y empiezan a and they llorar don't want to fall again. y no quieren volver a So that's caer. why when they almost fall, Por eso cada vez que casi caen, they fall right with they fall on their tushy se caen en su... because they don't want to fall any other way. Porque no quieren caer Because del otro that lado. baby has a fear of falling. Porque ese bebé tiene miedo de caer. And the other fear is this, Y el otro miedo es of loud noise. de mucho ruido. Meaning if you have a baby Que si tú tienes un bebé and you make a loud noise, y tú haces un sonido muy fuerte, that baby will wake up and ese start crying. bebé se va a levantar y va a It will llorar. shake in your hands. Y se va a despertar And en it's sus gonna start manos crying. y va a empezar a So llorar. then there's only 2 fears Así que solo hay 2 miedos that you are born with. con los que tú fuiste naciste. What is that trying to tell me? Eso es lo que me está tratando de decir. That means Significa that there is 1,998 fears que hay 1998 miedos that are learned fears. que son aprendidos, You learn them. que se aprenden. So that means if you can learn fear, Significa que si tú aprendes el miedo, you can unlearn. tú lo puedes desaprender. If you can learn fear, Si tú puedes aprender el miedo, if you can learn to be afraid of spiders, si puedes aprender a tener miedo de las arañas, you can unlearn those fears. tú te puedes deshacer de esos miedos. Because fear does not come from God. Porque el miedo no viene de Dios. How can you be afraid of a spider ¿Cómo puedes tener miedo de una araña if God created? si Dios la creó? And not only that, Y no solo eso, tú estás como, you're like 1,000 times bigger than the spider. tú eres como 1000 veces más grande que esa araña. Squash. Tú la puedes aplastar. But there are people that will run Pero hay gente que corre if they see a rat. y si ven una rata, They will go ballistic. se van volando. And God created that. Y Dios creó eso. But there has to be something. Pero tiene que haber algo, There has to be a beginning tiene que haber un principio to that fear. a ese miedo. This is how you got afraid of it. Y así es como tú Because te dio you saw miedo. someone jump and scream. Porque tú viste a alguien You did the saltar same thing. y te dio miedo a ti también. You learned that fear. Y tú lo aprendiste. You're afraid of it? I'm afraid. ¿O tienes miedo a eso? Yo también. And that's the problem. Y ese es el problema. We are afraid to worship. Tenemos miedo de alabar. You learn Tú aprendes not to worship. a no adorar. How is this possible? ¿Cómo es esto When posible? you're sitting with the youth group Cuando te estás sentando con el and grupo de you're next to jóvenes someone that is not y worshiping, estás al lado de alguien que no está alabando, there is revival going on. hay un avivamiento pasando, But your friend next to you is pero not worshiping. el amigo tuyo no está alabando. So you're learning Así que tú estás aprendiendo his fear. su miedo. And you're like, well, he's not Él worshiping. no está alabando, Well, I'm not worshiping. yo tampoco. And you learn that fear. Y tú aprendes ese miedo. Well, he's not praising. Él no está alabando, Well, I'm not praising. yo tampoco. And God can have a revival in this Y place. Dios puede tener un avivamiento en este lugar. And you could have your breakthrough. Y puedes tener tu. So what I'm trying to tell you is this. Lo que quiero decirte es, Brother, I don't know about you. hermano, yo no sé acerca de eso, But I'm going to praise him. pero yo voy a alabar. Pero yo necesito un avivamiento I en mi don't know vida. what you're going through, Yo sister. no sé qué estás pasando, But man, I'm going through what pero yo estoy pasando por mucho. But if I dance and praise, Y si alabo y si danzo, if I praise my God, y si alabo a Dios, I know that my God can do something. yo sé que mi Dios puede hacer algo. Because God loves me. Porque Dios me ama. And I am his children. Y yo soy su hijo. I am his daughter. Y yo soy su hija. I am the diamond of his eye. Y yo soy la niña de sus And I ojos. know that God is going to take care of Y me. yo sé que Dios va a tomar So if cuidado de you mí. don't want the blessing, Y si tú no quieres la bendición, baby, I want it. yo lo quiero.
la bendición que Dios ha preparado para ti. There are some of you that have fear of rejection. Muchos de ustedes tienen el miedo de ser, There are some of you that have fear of que failures. tienen miedo a caer There are some of you that have fear of looking foolish. y miedo de avergonzarse. You are in a worship team. Tú estás en el grupo de adoración. Oh, can I talk about this? ¿O puedo hablar de esto? Can I talk about this? ¿Puedo hablar de esto? You know Hillsong? ¿Tú sabes Hillsong? You see their worship. Tú ves su alabanza. Everybody Todos is jumping and praising. están alabando. They have no fear. No tienen miedo. They're singing the same song as yours. Están cantando las mismas canciones que tú estás cantando. Y tú estás en el grupo de adoración. How great is our God. How How can you sing? ¿Cómo puedes cantar? How great is your God? How great is your God? How great is our God? ¿Cuán grande es nuestro And Dios? you're not praising and not Y worshiping. no estás alabando ni You adorando. can jump and you can tell. Tú no estás cantando. But I don't know. Pero yo no sé. When we were in the world Cuando estábamos en el mundo and we would listen to Daddy y Yankee. escuchábamos a Daddy Yankee, Dame más gasolina. dame más gasolina. Dame más gasolina. And you were dancing. Y tú estabas bailando. The world can make you dance. Y el mundo te puede hacer bailar. But when it comes to church, Pero cuando vienes cerca de la iglesia, God says, Dios dice, if you worship me, si tú me alabas, I will get up from my me throne pararé de mi trono and dance. y danzaré When you praise, con tu adoración, con tu alabanza. God dances Dios danza in the midst of your praise. en medio de tu alabanza. I don't know, Yo no sé, but I serve a God that pero dances. yo sirvo un Dios que danza. My God Y dances. como mi Dios danza, Can I show you how my God dances? ¿puedo enseñarte cómo mi Dios danza? Así es como danza mi Dios. Why does my God dance like this? ¿Por qué danza así? Because he's trying to show you. Porque Él está tratando de enseñarte Accompanying no life. ninguna agua mojada en los From the north, not from the south, no del norte ni del sur, from the east, no del este, not from the no del west. oeste. I am blocking Yo all. lo estoy I bloqueando. am blocking Yo lo everything. estoy bloqueando. I'm dancing on top of you. Yo estoy danzando encima tuya. There is no problem, No hay ningún problema, no situation ninguna situación that will harm your life. que va a lastimar tu So vida. I want my God to dance. Yo quiero que mi Dios dance. See, I'm excited. Estoy emocionada. You know how many people never achieve anything? ¿Tú sabes por qué la gente nunca llega a alcanzar algo? Because they're afraid of looking foolish. Porque tienen miedo de ser avergonzados. You know how many people like that? ¿Tú sabes cuánta gente es? They're afraid to achieve their goals Tienen miedo de alcanzar sus goles. because they are fear Porque tienen miedo of their race. de su raza, They have fear of their color. de su color. They have fear of their They have fear of their age. Tienen miedo de la edad. David was 8 years old. He was already becoming king. David tenía 8 años y ya estaba And he siendo had un big rey. brothers. Y tenía hermanos He grandes. said, I don't care how big you are. No me importa cuán grande tú But I seas. just defeated this lion when you were running Pero away. yo acabo de destruir este Yeah, león yeah, y yo estoy yeah. I don't contigo. care how young I am. No me importa cuán joven yo So soy. you see that lion? Pero tú ves a ese Yeah, león. I'll bust it up. Lo vencí. Yeah, yeah. You see that bear? ¿Ves ese oso? That grizzly bear? Ese oso. Yeah, I busted up too. Yo lo derroté. So you might be like maybe 15 years old. Tú tal vez puedes tener But if you 50 mess with me, años. I will mess you Pero si tú vienes conmigo te voy a... You see, David was not afraid. David no tenía I don't miedo. care if you are afraid. No me importa si tú tienes I'm miedo. going to fight this fight Voy a pelear esta until batalla the end. hasta el final. David achieved David alcanzó his goals because he was not afraid. sus goles porque él no tenía miedo. I believe with all my heart Yo creo con todo mi corazón that the richest places que los lugares más in ricos this earth en esta tierra is not the oil mines. no están en las minas. The richest places in the earth Los lugares más ricos en la tierra is not the oil wells inside Arabia. no están en las minas de Saudi Arabia. So some of you may think that the richest places is in Algunos- Iraq, where the oils are at and show millions and billions Algunos of de ustedes dollars.